A very good morning, everyone. Aji laga news tu hoile shuru koribo. Sobse age khobor tu hoile ena ase ki Manipur State Unit NPF office bearers laga oath taking ceremony tu hoile ja kali laga din NPF Central Office Kohima te hoise koina koa ase. MLA aru Secretary General Achumbemo Kikon pra NPF Manipur State Unit 2024 pra 2028 laga tenure te hoile new office bearers laga oath taking ceremony ke conduct kurise. Itu oath taking ceremony te 26 newly appointed hua office bearers pra oath loise koina koa ase. Yate MLA Achumbemo Kikon pra new members khan ke hoile party laga principle ke follow kuri kena forward loi jabole janaise. Tai pra aru bi koise ki NPF convention program tu hoile Kohima te 21st October laga din te hobole ase koina khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Ekta achurit khobor ahi thaka tu hoile ja kali laga din te yate Viswema village laga osor te thaka juntu Krio jaga te hoile Kiphire te jai thaka Sumo passenger gari ekta tu accident hoi kena jai ase. Etu le aman sob bi jane ase, juntu recently Tseminyu district laga bhitor te bi accident hoi kena hoile aatjon manu khan laga jaan jai kena thakise. Etu nishina hoile aru bi ekta hadsa. Etu tu hoile ekta achurit la khobor hi ase. Khobor pa hisab te etu gari te atta passengers aru drivers thakise koina koa ase. Etu accident pra ekta passengers tu hoile major injuries pai kena ase aru alag passengers khan tu hoile minor injuries paise koina koa ase. Etu accident hua laga reason tu hoile khobor pa hisab te brake fail hua nimite ase koina khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor pai thaka tu hoile Wokha Village Youth Organization pra Wokha laga Deputy Commissioner aru DDC Infra India ke September 20 laga din te Wokha district laga National Highway 2 laga two lane construction juntu 72.40 kilometer pra 83 kilometer tak ase, etu juntu bachi kena mane remaining construction ase, etu khan tu hoile shuru kuribole final ultimatum laga notice tu hoile publish kurise koina koa ase. Etu notice ena thakise ki juntu 3 din mane 72 hours laga bhitor te hoile etu kam khan tu shuru kuribole lagibo koina tahan pra janaise. 106 location te discrepancies etu khan tu hoile rectify kura laga piche te bachi kena thaka construction tu hoile complete kuribole dibo koina koise. India laga Prime Minister Narendra Modi pra ja kali laga din Nari Shakti Adhiniyam Women's Reservation Bill laga opor te janaise ki Parliament lower house te bill pass kura tu country laga parliamentary journey te golden moment ekta ase. Prime Minister Narendra Modi pra Lok Sabha te address kuri thaka samay manu khan kiman pra tu hoile vote kuri kena support kurise, PM Modi pra tai khan opor te grateful ase koina. Assam laga Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra Madhya Pradesh laga poll round te 18 September laga din te hate speech di kena Congress party laga leadership opor te attack kura nimite Assam laga Congress leader kun laga nam Debabrata Saikia ase, tai pra tu hoile Chief Minister Himanta Biswa Sarma laga khilaf te ekta FIR tu hoile register kurise koina koa ase. Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra Sonia Gandhi laga ghor tu hoile julai dibole suggest kuri kena thakise koina tahan pra koise. Etu laga opor te hoile Congress leader Saikia pra Assam laga Sivasagar Nazira Model Police Station lai ekta FIR tu hoile register kurise koina koa ase. Etu FIR tu hoile Congress leader Saikia pra state kuri kena thakise ki Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra opposition laga prominent face ke ekla attack kura nohoi kena etu tu hoile sob ke attack kura laga ase koina koise. Khobor ekta pai thaka tu hoile ja kali laga din te Guwahati laga juntu Narengi area te ekta Union Bank of India laga bahar pra tu hoile broad daylight te mane din te hi ekta maiki tu hoile duita bike chor khan pra tu tai khan laga victim hoise koina koa ase. Yate khobor pa laga hisab te hoile etu tu hoile etu juntu victim ase maiki, tai pra tu hoile Union Bank of India te transaction complete kuri na poisa tu hoile 3.5 lakh te cash te tu hoile etu ulaise koina koa ase. Aru tai pra etu poisa ulai kena hoile tai laga parking kurina thaka car laga jaga te tai pra jai thakise koina koa ase. Tai tai laga gari laga osor te jai thaka samay te etu kunba bike pra ahi kena thaka miscreants pra tu hoile chalak kuri kena mane etu juntu maiki ase tai ke tu hoile apni laga poisa tu hoile giri kena ase koina duita 20 rupees laga note tu hoile tai laga osor te girai di kena etu maiki ke tu hoile confuse kuribole etu aru etu maiki para tu hoile etu 20 20 rupees laga note tu hoile uthai thakise koina koa ase. Aru etu uthai thaka homoi te etu juntu bike para duijon chor thakise tai khan para tu hoile etu maiki laga bag tu lui kena polai jaise koina koa ase. Etu victim maiki tu hoile etu hadsa opor te shocked aru traumatized hoi kena etu tai para tu hoile Noonmati police station te immediately polai kena ekta formal complaint tu hoile launch kurise koina koa ase. Etu complaint pa piche te local police khan para tu hoile etu mamla opor te investigation tu kuri ase. Aru yate officers khan tu hoile etu hadsa howa laga jaga te jai kena juntu CCTV cameras khan laga surveillance footage khan ase etu khan tu hoile tahan para check kurise koina koa ase. Aru etu mamla opor te hoile police khan para investigation tu kuri ase koina khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor pai thaka tu hoile Tripura government para etu decide kurise ki tai khan para tu hoile ekta mission launch kuribole ase aru etu mission laga overall estimated cost tu hoile 30 crore ase. Aru etu mission launch kura main maksad tu hoile socio economic condition juntu tribal manu khan karne ase state laga bitor te etu khan ke hoile uplift kuribole karne ase koina koa ase. Etu tu hoile Mukhyamantri Tribal Development Mission laga juntu state cabinet para hoile etu ke approve kurise koina koa ase. Yate BJP laga election manifesto laga hisab te hoile aru budgetary announcement laga hisab te etu mission tu hoile juntu cabinet para green lighted kurise September 20 laga din te. Etu hoile tribal development for the current fiscal year karne ase koina yate Tripura laga tourism minister Sushanta Chowdhury para janaise. Etu mission tu hoile 30 crore laga budget para shuru hobo aru ahi thaka annual years te hoile etu aru increase hoi thakibo koina koise. Minister para koi kena thaka hisab te hoile tribal welfare department para registration tu hoile juntu families khan etu kun kun etu mission te include hobole ase tai khan la opor te hoile juldi para juldi process kuribole ase koina koise. Aru etu opor te hoile etu mission tu ekta bold step ase overall development karne indigenous manu khan karne ase koina koise. Yate Minister Chowdhury para koise ki etu fund juntu ase etu tu hoile infrastructure khan ke roads hobi, drinking water hobi, skill development hobi aru etu opor te hoile youth laga job khan ready kuribole karne etu funds khan tu sob utilize hobole ase koina khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor pai thaka tu hoile Kerala laga Kannur University tu hoile Manipur para tu hoile juntu violence hoi kena tate 23 students tu hoile juntu Manipur laga thakise tai khan tu hoile jai kena Kannur University te tai khan la higher education tu hoile continue kuri ase koina khobor ase. Yate etu 23 students laga majo te 10 ta tu hoile maiki ase koina koa ase. Etu tu hoile Kannur University khan para tu ekta syndicate meeting loi thaka samay te tai khan para decide kurise ki August 7 laga din te hoile juntu educational opportunities khan nohoile bi refugee khan ke hoile affected students khan laga jaga para tahan ke ani kena hoile etu higher education tu provide kuribo koina tahan para etu decide kura nimite tai khan para hoile 23 students khan ke tu juntu Kuki community para ase asol tu tahan tu hoile Kuki community para ase koina koa ase tai khan ke tu hoile Kannur University te admission dina ase koina koa ase. Etu university laga ekta syndicate member kun laga naam Pramod Velachal ase. Tai para etu koise ki etu tu hoile juntu Manipur para aru bi students khan tu tahan para anibole hoile plan kuri ase aru ahi thaka din te hoile aru bi students khan tu Kannur University for sure ahibole ase koina enia Pramod Velachal para bi janaise. Ekta khobor pai thaka tu hoile ekta bacha para tu kun para hoile tai nijor laga ama laga jan ja tu hoile usor para dikhi kena yate kine ase koile juntu ambulance laga bitor te oxygen laga supply khan nathaka nimite tai la ama tu hoile bimar hoi kena morise koina koa ase. Etu hoile 2007 laga ekta incident ase koina koa ase. Aru yate Assam laga Biswanath laga jaga para tu hoile ekta ama tu suddenly tai bimar hoise koina koa ase. Aru juntu doctors khan ase tai khan para tu hoile family members khan ke advice kurina koise ki Tezpur laga mission hospital te hoile lui jabole. Etu tu hoile better medical care pabole nimite. Yate ambulance kun para etu ama ke lui jai thakise etu para tu hoile proper ena koa nishina etu oxygen laga supply na thaki kena aru etu oxygen cylinders khan hoile bi etu khan tu equipment bhal na thaka karne hospital te puncha usor te etu ama laga tu hoile jan jaise koina koa ase. Ama laga eneka jan ja laga piche te sobse chutu bacha etu ama la tu hoile kun laga naam Babul Prasad Gupta ase. Tai para tu hoile etu kasam luise koina koa ase, mane oath luise ki tai para tu hoile ki ki hoile bi kine halat te bi ekta ambulance tu hoile jun para oxygen cylinders khan tu sob thik thak thakibo, etu tu hoile Biswanath laga region te manu khan karne free te hoile dibole tai para etu oath loi kena thakise koina koa ase. Etu hoile 2007 laga hadsa ase. Aru yate after 16 years, mane 2023, etu tu hoile jaha kali laga latest report laga hisab te koi ase. Etu hoile 16 years laga piche te etu bacha para etu juntu oath loi kena thakise, etu hoile tahan para fulfill kuribole parise koina koa ase. Tai khan para tu hoile etu ekta ambulance to hand over kuri di kena tai laga late ama kun laga naam Lalita Gupta thakise, tai laga naam para tu hoile ambulance to hand over kuri dise koina koa ase. Etu event ekta tu hoile Biswanath Health Center laga auditorium te hoise. Etu to Biswanath Doctor Jogen Chandra Bey, District Project Director Haren Gogoi aru alag alag officials khan laga majo te etu meeting tu hoise koina koa ase. Officials khan para janaise ki etu ambulance tu hoile Model Hospital, etu juntu Balichang locality ase, Assam Arunachal Pradesh border laga, tate ephine para manu khan ke hoile serve kuribo koina koise. Etu ambulance laga driver karne tu hoile health department khan para hi ekta driver to employ kuribo koina koise. Aru etu upor te hoile juntu petrol khan hobi, nohole bi ambulance laga maintenance khan hobi, etu khan tu hoile district administration para sai dibo koina koise. Etu tu hoile pura free of service thakibo, mane manu khan kun ke need ase etu khan ke hoile pura free of service thakibole karne ase koina koa ase. Eneka ekta bacha para kun para nijor ama laga hoile ekta proper oxygen laga facility nathaki kena ambulance laga bhitor te jan ja kena tai para ekta oath lua tu hoile 2007 te moi la ama tu hoile ena ambulance te, ambulance la bhitor te hoile oxygen khan thik nathaki kena jan jaise. Etu nishina hoile alag kun la ama ke bi ena nahobo lage koina tai para ena oath loi na hoile humanity laga saath di kena ena kura tu hoile etu tu ama khan sob bi appreciate kuri ase koina viewers khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta pai thaka tu hoile Manipur laga Thoubal district laga bhitor te Airong bosti laga usor te etu Haokhang laga jaga para tu hoile Manipur police khan para Assam Rifles khan laga te mili kena arms aru ammunition hoile recover kuribole parise koina koa ase. Yate Special Operation Groups, SOGs, Manipur police laga aru Assam Rifles khan para tu hoile arms, ammunitions aru war like stores khan tu hoile etu khan tu alag alag operation te 36 hours laga majo te hoile tahan para recover kurise koina koa ase. First operation tu hoile Manipur police laga Special Operation Groups khan para one 9 mm carbine machine gun, one single barrel rifle, three hand grenades aru war like stores khan tu hoile Haokhang juntu Irong bosti laga usor te Manipur Thoubal district laga bhitor te hoile tate ephine laga foothills para tu hoile recover kurise koina khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.